Inidang istorya mga tugang mapapadabit da ini ki paimong balungis. Ano lotap na ngaranan ining balungis mga tugang? Siguro, gwapo ni. Ini ang istorya ni Pay Balungis na nagtitinda siya nin alang sa market. Mga alang-alang na pagutput, alang na badi, alang na langkoy, asin iba pang mga dried na mga fish, itong mga pinaalang asin pig-asinan. Dawa da alang ang paninda niya. Ang nagtitinda, fresh na fresh. Anong swerte daw mga tugang dumanda sa market, sa pwestuhan na gayo ni Pay Balungis? May nangyari da ang krimen? Nagbaradilan da? Agaro da pelikula? Agaro da? Nasaksihan nga na gayo ni Pay Balungis ito. Tayaan da ang gayo sa may tangod ni Pay Balungis nagbaradilan sa mga suspect tapos sa biktima. May saro da ang tinamaan mga tugang na biktima, dead on the spot da mga hirak man. Nagrespondi na sa mga pulis, aram taman sa pelikula ang mga pulis, pirming last na yan maabot. Pag abot da kaso nagresponding mga pulis, syempre under investigation na. Pigkordona na so crime scene. Ngunyan, si Pay Balungis tayo ang nakasaksi ka itong baradilan da ang buyo na itong nag-riot na. Pig-iimbestigara na, nag-interview na sa mga pulis. Inot da ang pig-interview si Pay Balungis. Sabi da ka sa pulis, Pay Balungis, marahin na agatabi. Nahiling mo tabi, Pay Balungis yung nagbaradilan digdi. Sabi ni Pay Balungis, ay iyo po sir, nahiling ko pong gayo. Yan na guys, atubangan ko, maringanin da ko tinamaan ng ligaw na chismis. Ligaw na. Mas delikado ang ligaw na chismis. Sabi na ka sa pulis, ay iyo po, maraysa na ta na ika ang saksi Pay Balungis. Ano pong nahiling mo duman sa pagbaradilan? Ano pong ginamit na badil ka itong suspect na ito duman sa biktima tabi Pay Balungis? Sabi ni Pay Balungis, pasensya na sir, mayo akong pag-aram-aram sa badil. Dahil ko aram ang mga ngaran kan mga badil lang ko anong klase iya. O ngunyan, pinahilingan kan polis ng example. Pay Balungis, araw daw kayo ng badil kong ining na sorosokbit kong ini, araw daw kayo ni sunahiling mong badil, 45. Sabi ni Pay Balungis, ay sir, medyo alaba po dyan. No. Siguro mga 46 na. Haliputon man da itong 45. Ito nahili niya, medyo alaba da. Kung bako 46, 47. Thank you so much kay Marv and Kevin sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright? Energy FM.